Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SSA-TV ngesiXhosa. UPhetheni ke ubuze unjengayo uba kukhona na into angayaziyo yena ayaziyo, ngoba oko kulahleka uNomfundo akamqondi kakuhle, ukhathazeke kakhulu ukudlula wonke umntu. Kwenzekani? Unjengaye wema nematha ke bakaze ngathi yinja ebe amaqanda. Uthi sithandwa sam ke ndikubalisele enye into. Uthi uPhetheni emfondini andifuni ndaba, kwenzeka ntoni? Kuye kwafuneka ukuba unjengaye azikise ukucinga ke eze neqhinga ngoba ngoku ubanjiwe. Waxoka ke guys ethi ngexesha babesakhula bengamakhwenkwana nje babethanda ukuloba ke komnye umlambo kuthiwa yiThukela. Apho yena ke nomngane wakhe kuthiwa nguMsitha bathi ke belapho ngenye imini kwavele kwanetha imvula enkulu bepha. So uMsitha watyibilika wemka namanzi. So le nto kaNomfundo ivuse yonke loo nto ngoba ke uMsitha zange afumaneke. uPhetheni mothusile yonke le nto ke ubuze uba kutheni le nto ungakaze uyithethe yonke le nto. Uthi yinto enzima kakhulu le andithandi ukuthetha ngayo. Ngoku le nto kaNomfundo iyivusile ethi khawucinge nje xa kube kunothiwa kuyenzeka kuthiwe nguwe lo okanye ngabantwana bam. Uthi bekungeke ndikwazi nditsho ukuphefumla. Hayi ke uPhetheni uncame wasibhaya ke esi story wathi heyi, hayi masithembe uzawufumaneka but unayo laa nto ikrokrayo ngoba uyabona ikhona into apha. So ke kwaDlamini ke nabo ke emini ke unjengaye ubeke ifoto kaNomfundo phaa efreyimiweyo. Uthi uyacela kuthandazelwe ukuphepha kukaNomfundo apho akhoyo. So kukhona ifemeli yonke ke uPhetheni uthi hayi le nto noko ngoku seyiyasinda zange ndambona nje mna unjengaye. Kufike nepasela ke elandwe kwanguye unjengaye kuMkhize ethi uMkhize uthi iziswe ngamapolisa kuthiwa yifaskoti kaNomfundo ifunyanwe idadwa phezu kwamanzi. Kubi ke bethuna kwifemeli yonke kodwa hayi unjengale yena ngathi ubhujelwe nyhani galibavusi. Bonakele ke futhi ehleli yedwa ekhala egixa nje yambona into yoba nyhani istresi silapha simphethe. So kubi kunjengaye kakhulu. Nabasebenzi ke bethuna ba-worried kakhulu ngoNomfundo, bayathandaza bayalila. Babuze nakuPhetheni uba kanti kwenzekani. uPhetheni bazisile ke ngokufumaneka kwe-apron. Bayakhala ke bethuna kubi because kaloku uNomfundo basebenze naye iminyaka engumphathi wabo. So kuthe ke ekuhambeni kwemini kwaDlamini kwavakala kume amadoda athile egeyithini kukhona ingxokolo nje eyenzekayo. Kuthi ke la madoda athi hayi namhlanje ke xa ethetha apha egeyithini ooDlamini namhlanje bazawubhatala. Bazise unyana kaNomfundo ingxolo yeemoto abayenza kulaa geyithi. Kuthiwa unjengaye ke nguNomgugu makaphume, kuthi uPhetheni makaphume ayokroba njengendoda yomzi. Unjengaye uthembele kuMkhize uthi uMkhize uyathenda yonke laa nto. Akafuni nokwenza neyiphi into, istress sakhe yena sikuNomfundo. Kodwa ke uye waphuma ke uVusi ethi ke uyojonga kanti ke nonjengaye uye waphuma. Egeyithini amadoda ke afuna ukungena ngenkani kathi uMkhize makavule igeyithi phaa. Akuzange uzoliwa kodwa ke bathi bafuna uzothetha bona. uMkhize ke uthi hayi yena kusebenzwa kanjalo, inomthetho nje into yakwaDlamini. Kuthe ke ngekusenjalo ke kwasekufika kunjengaye noVusi noGcina bebuza kuba kwenzekani. Batshilo ke uba hayi sasikuxelele ke sibalikhulu uba umfana uyayidinga ifemeli yakhe. Lifikile ke ngoku ixesha elo xesha loba aze kwifemeli yakhe. Wabesekhwaza ke umalume kaThemba, Themba phuma emotweni. Wabesithi makovulela uThemba. Waphuma ke emotweni wathi ke makuvulwe igeyithi angene. Watsho phakathi ke umalume unjengaye ke ubambe uThemba. Kwahlwa emini ke kuVusi noGcina ngoba kaloku inyani ivelile njengangoku yile kaloku ibiyenza uba babe zii-CEO. Kungeniwe ke endlini befikela ke kuPhetheni obesepenika engasa-understand uba kwenzeka ntoni. Umalume kaThemba ke ufike wabulisa sesithi nandandazela kangaka nothuswa yintoni, ndizise nanku umntana walapha. Phofu unyana uphethe zi-suitcase wena bags yonke into ethi yena uzohlala apha. Umalume ke uthe naze nabahle kulo mzi uPhetheni khange akwazi nobuza uba kwenzekani. Oko emane ejonga unjengaye othule othe cwaka phofu. Umalume ke ubuzile ke kunjengaye uba ingaba ndiyaxoka na xa ndithi lo ngunyana wakho. Kaloku unina wawumthembise izulu nomhlaba wammithisa. Ukusuka lapho wase wamthatha wazomenza aniphiphe niyile femeli.
phofu ungasigqibanga isithembiso owawumnike sona. Unjengaye uthi akunjalo, kuthiwa kunjani? Kunjani kanti? Phetheni oko guys ekhamisile, akazi noba makabuze ntoni makathini, ujoka ngapha ajoke ngapha. So usezayibona ke ngento yoba yena ebebhizi efocuse kwii-relationships zabantwana bakhe kanti umtshato wakhe naye usengxakini. Asazi ke enkosi, ngicela siqhubeke, sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.